Ito na po, jersey 23, wala. Rebound by Bong. Counted. Easy daw, sabi ni Presbides. Yun mga kastangi boy, bali ito yung mga tropa ko na mga vintage o FLB. Yan o. Negro, ayan na, pass to Taho, pass to Pastor, wala. Tinira pa ni Pastor, wala pa rin. 3 points by Taho, bang! Negro, bang! Counted. Nakay Boss Demi ang bola. Ayan o. Uy, pinasa kay Pilpinosa. Counted. Pastor to jersey 23. Uy, last touch. Presbides, Pilpinosas, to Pres, Pilpinosas. Uy, huminto. Huminto. Nag 3 seconds. Huminto. Biloso. Bong Pinera. Ayan. Dinidribble. Pinipilit sa baba. Wala. Nakuha ni Aming. Ayan na si Aming. Lugasan. Whoop! Bang! Foul. Negro, 3 point. Bang! Wala. Uy, lumusot sa pa. Naming. Yan, kaming ang bola, oh. Counted. You know. Nakaming ang bola. Uy, nakakay boss. Yan na, counted. Ay, wala. Sayang, oh. Kay Presbides, sayang, lumabas yung bola. Nasa loob na eh. You know, bang! Sayang. Foul. Jersey 23 pass to Biloso. Biloso. Kay Negro ang bola. Number 23, wala. Uy, last touch. Si Boss Jake, last touch. Negro. Pass to Biloso. Biloso. Pass to Negro. Tinira. Ay, wala. Kay Pastor pala. Wala, sayang. Nakayaming ang bola. Ayan. Baba daw. Ayan, o. Pilpinosas. Diniretso. Counted. Easy layup for you know. Ang ganda ng pasa, oh. Nakadali pa. Nakakadali pa.
Natutulog ngayon si Idol Negro Tulog. Natutulog. Kay Boss Jake ang bola, nakanakaw ng tira kanina. Ayan na. Uy, pinasa kay Pilpinosas. Demi, pasa to. Amen. Galing. Yun, pinaspray kay Exo. Shoot na. Sigurado. Kay Pilpinosas ang bola. Pilpinosas. Tinira ni Ameng. Bang! Counted! Bong Pinera. Binababa ang bola. Ayan na si Bong Pinera. Ayan na. Ayan na. Pinilit. Wala. Foul. Pinilagan, no? Wala po. Bang! Wala! Yan si Boss Jake, pass to Bides. Bilis! Ala! Uy! Nakakaibiloso pa rin. Ay. Uy, yun, no? Pastor! Bang! Counted! Boss Demi. Boss Demi. Ayan na. T3 point. Bang! Wala. Jersey number 23, oh. Ayan na, kay Biloso. Uy, nakuha ni Ameng. Ayan na. Pilpinosas. Wala. Ayun, oh, counted. Gumapang yung bola, papasok sa ring. Pastor. Nakay Exo. 3 point. Bang! Wala. Good. Bang! Wala pa rin. Yun, no? Ganda naman. Sinikwat lang yung pagkatira sa ilalim, no? Pilpinosas. Bides. Yun, no? Kay Boss Jake, oh. Aba, mukhang didiskarte, Uy, ang taas ng pasa. Pastor. You know, nakay Negro ang bola. Ayan na. Biloso. Pass to Negro. Ayan na, titira na to. Bang! Alanganing tira. Nakuha ni Bong Pinera. Yan na, paas to Jersey 23. Tinira, nabutatan na Boss Demi. Yan na, baba na, pass to Boss Bides. Yan na, bang! Counted. Change court na. Ayan, tinira ni Idol Bides. 3 points. Biloso 3 point. Bang! Wala. Pilpinosas, oh. Pilpinosas. Bides. Uy, naghanap na papasahan si Bides. 3 point, Pilpinosas. Wala. Yun, oh, ganda ng pasa, nasundutan nga lang.
3 point. Bang! Wala. Sa labi lang tumama. Uy, Pastor. Bang! Wala. Sayang. Bides. Ayan na, diniretso. Bang! Wala. Nakuha ni Jersey 23, Pasto Negro. 3 point na to. Bang! Wala. Sayang. Nakuha pa ni Boss Demi ang bola. Ayan na. Naghanap ng papasahan. Oh, yan. Si Boss Bides, oh. Ayan na. Papasok na. Bang! Wala. Wala. Beloso, binababa. Bang! Counted. Yari. Ay, si Bay Tao, oh. Ngayon lang maglalaro, oh. Si Jay. Yun, oh. Ngayon lang maglalaro, si Jay, oh. Nakayaming ang bola, pass to Bides. Ayan na, pinasa kay Pilpinosas. Uy, nakayaming, nasundutan. Foul. Aming. Nakayaming ang bola, papasok yata. Ayun na, pasa lang pala. Nakuha ni Jersey 23, nakakay Biloso, Pasto Negro. Bang! Counted. Oh, kararating lang nito, ngayon lang ito maglalaro. Come on, kagigising lang eh. 1 month. Oh. Lalaba eh. Pero pinasas dinidribble at tinitingnan ko sino papasahan. Napasahan niya si Bides. Ayan, si Pilpinosa suli ang bola kay Aming. Lugasan, pass to Boss Jake. Uy, sayang. Isa pa. Bang! Nakuha pa rin, no? Nangasar pa, oh. Nangasar pa, eh. Lakas talaga ni Idol, Jake. Oh, nakaibilos ang bola, oh. Nakaibiloso ang bola. Hinagahanap ng papasahan. Biloso, pass to Pastor, pass Biloso, diniretso, boy, binalik ulit sa kanya. Counted. Mabuti hindi nagulat. Ayan, oh. Mabuti hindi nagulat. Tapos si Idol, oh. May simpleng tira to kanina, oh. Pagod na. 3 point na lang. Oh, eto, nangasar to eh, yan, oh. Ayan, oh. Ayan na, si Idol Jake. Dala-dala yung bola. Pinasa kay Boss Demi. Boss Demi, naghanap ng papasahan, oh. Lapit daw. Yun, oh. Wala, pasok na. Yun, oh. Ganda ng pasa kay Biloso. Nakuha niya. Abol! Bang! Boss Jake. Uy, pasa yun. Yun, oh. Grabe naman. Ang ganda. Last. Huli na naman. Biloso, ganda ng pasa, oh. Sayang. Ibang klaseng pasa yun, ah. Boss Jake. Bang! Nakakarami na si Idol, ah. Nakakarami na. Nakakay Negro ang bola. Ayan. Domingo. Ayan na. Pastor, paso 23, tinira, bang, wala. Ayan, naribaw ni Boss Jake ang bola. You know? Nakaka-rebound pa si Boss Jake. You know? Sayang. Negro. Pastor. 3 point. Bang! Sayang, wala. Uy! Counted!
Buntik na si Idol Bong. Buti hindi sumagad yung pagkabalentong ng ulo. Pastor Rio. Teacher po yan si Pastor Rio. Pastor na teacher pa siya sa municipal. Pinosas. Dinidribble ang bola. Naghanap ng papasahan. Lugasan naming. Pass. Galaw-galaw. You know. Napasa kay Boss Jake. Boss Jake. Uy! Ang lupit naman. Wala nga lang. Sayang. Good. Naka-negro ang bola. 3 point. Bang! Wala. Sayang. Oh, sa'yo uli. Sirira uli. Bang! Wala. Wala talaga. Alat si Idol ngayon. Alat. Naka-Boss Demi, oh. Jersey 23 pass to Biloso. Biloso pinasok. Bigla. Wala. Wala. Rebound by Boss Demi, oh. Ayan na. Pinosas pass to Jake. Oy, ang ganda naman. Oy, nakuha pa. Oy, wala. Sayang. Nakadalawa sana sila. Ayan na si Idol. Wala. Oh, sa kanya uli. Bang. Uy, wala talaga. Malas talaga ni Idol. May time talaga na minsan na alat. Ball. Jersey number 23, dinidribble. Pinasa kay Pastor. 3 point. Bang! Wala. Rebound by Biloso. Tinira counted. Ayan na po. Rebound by Boss Demi. Ayan po, na kay Boss Jake ang bola. Idol, munti ka na makadalawa. Good afternoon, Boss Stanley. Ayan na po, si Boss Jake. Naghanap ng papasahan. Boss Demi, dinidribble. Dinidribble, pass to Bides. Whoop, pass to Boss Jake. Ayan na. Naka Boss Jake ang bola. Naghanap ng papasahan. Mukhang manlalansi na naman. Yun, no? Yun, no? Uy! Good! Good! Negro! Uy, nakashoot din. Aming lugasan, dinadalang bola. Pinabantayan ni Exo kay Boss Demi. Yan na. Boss Demi naghanap ng papasahan, no? Yan na. Boss Demi dribble. Uy, sa ilalim pinasa. Buti nakuha ni Pinosas. Foul, foul. Lugasan naming, you know, Pinosas, pass to Lugasan again. Boss Demi, yan, naka-Demi ang bola, oh. Dinidribble. Dinidribble ang bola. Dinidribble. You know, sa ilalim, oh, nakuha ni Biloso. Negro. Wala na, easy layup. Bang, counted. Lugasan naming diretso. Didiretso na to, didiretso na, oh. You know, bang! Counted. Galing ni Idol Jake, ah. Negro, 3 point. Bang! Wala. Nakuha ni Pinosas ang bola. Hindi sumat yung tira ni Idol Negro. Ayan na. Nakayaming. Boss Jake. Nakay Boss Demi. You know, ganda ng pasa. Wala nga lang. Ibang ni Pastor. Baba, Pastor! Bilis! Ayan na! Whoop!
Uy, sayang! Sayang si Idol, oh. Let's play the game. Nakailugasan ng bola. Ayan, naghanap ng papasahan, no? Naghanap ng papasahan. Nakay Boss Jake na, oh. Boss Jake. Boss Jake. You know? You know? Oy! Foul. Foul. Boss Demi. Si Boss Demi, oh. Nakay Boss Demi ang bola. Umiikot si Presbides, oh. Umiikot, oh. Hindi natatanaw. Yun na, natanaw din. You know? Boss Jake. You know? Biloso nakuha. Nakay Negro. Ayan na. Bang. Counted. 6-2 na po ang score. Nakayaming ang bola. Pawis na at pagod na. Pero Pinosas. Lugasan. You know. Ganda, oh. You know. Ay, sayang. Dalawa sila doon, no? Dalawa, green at saka red. Si Aming at saka si Demi. Hindi nila nakuha yung bola. Nakaka-Pilipinas ng bola. Balik uli sa kanila. Swerte pa rin. You know. Diniretso na. Wala. Rebound by Jersey 23. Oy, foul. Foul. Veloso. Pass to Pastor. Sino kayo makakagip ng winning shot ngayon at may trophy? Ayan. Kay Bong. O yun, napasa kay Aming. Solo. Counted. Oh, winning shot na. Ayan na, winning shot na po. Last dito sa kabila. Dito ang winning shot, oh. Ayan na, Negro 3 point. Bang, wala. Oh, yun na, kay Aming, oh. Sayang, oh, winning shot na sana kay Aming. Wala. Demi. Oh, winning shot. Ayan na. Boss Jake. Uy, tinira. Bang. Wala. Labas ang bola. Pinosas. Bang. Wala. Rebound by Jersey 23. Ayan na. Hahabol pa ang mga 23 to 28 Jersey. Hahabol pa sila. Oy, foul. Bang, wala. Last shot kayo. Winning shot. Ang kailangan dito. Second free throw by Jersey 23. Wala, yung counted. Last shot na dito, last shot na. Sino kaya makakakuha ng trophy? So yun, wala daw trophy pag ano, tambak yung kalaban eh. Kaya wala silang trophy sa winning shot. Kailangan dikitan lang daw. Yan, ya. Ganda naman. Bang! Uy, wala pa rin. Tinira, uy, wala pa rin, isa pa. Bang, wala pa rin. Ako ni Biloso. Ay. Uy. Foul. Nakabilos ang bola. Ayan, 3 points si Boss Negro. Wala. Nakabang agad eh. Jersey 23. Uy. Pastor. Tapos. Nakaibong. Bola. You know, hindi pa pinasan ni Bong. Uy, buti na lang, counted. Hindi niya napasa kay Jersey 23. Boss Demi ang bola, no? Ayan na.
Kailangan nilang may dikit ang score. Ayan na, kay Yamin. Ang ganda, bell! Tapos ang laban. Panalo sila Lugasan at Boss Demi, no? Kaso walang walang winning shot trophy, no? Kasi tambak yung kalaban. Wala.